Lero lachitatu pa 12 June chaka cha 2024 tikulandire na Malawi konse kumene muli komanso mukuonera kanema wa Times. Dzina langa ndi Yankho Seunda kulandira nisono program ina ya Kwagwanji pamene timakhala tikutambasula nkhani zina zikuluzikulu makaizo zimene zikuchitika mdziko. Tikadadusabe munyengo ya chisoni kwambiri chifukwa thambo lakudwa ndi limene latigwera masiku awiri amene apitawo pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima komanso anthu ena okwanira 8 atisiya kudzera pa ngozi imene idachitika m'nkhalango ya Chikangawa. Tikhale tikupitiriza makamaka kufotokozerani zambiri zogwirizana ndi zimenezi makamaka zina zatsopano zikamabwera kuchokera kuboma komanso komiti yapatsopano yapadera imene yakhazikitsidwa kuti iyendese nkhani yogwirizana ndi malirowa. Tili ndi bambo Wonder Msisha siku la lero ndamene atithandizire kusakatuka zina zogwirizana ndi nkhani makamaka kuyang'anira pa zimene zachitika masiku awiri amene apitawa. Inu mukhale momwepo. Choyambirira bambo Msisha tikuyendere ndithu programu aziko mwambiri Yankho ndizo zoti yakhala nthawi yowawitsa kwambiri komanso yolemera zedi kwa ino masiku awiri amene apitawa kuyambira nthawi imene tidamva uthenga kunena kuti ndege imene mudakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena okwanira 8 sikuoneka kufikira nthawi imene atolankhani athu komanso anzathu achitetezo adapita nawo ku nkhalango ya Chikangawa kukasakasaka ndege imene kufikira nthawi imene yapezeka ndipo amene kubomako atiuza official kunena kuti anthu amene wasali ndithu moyo koma kungoilongosola mwina mwake kuti ulendowu wakhala mwina wotani tingoyambira pamenepo. Tinene Yankho kuti normally pachitatu timakhala ndi Kwagwanji wa business koma tikuyenda munyengo yokuti ngati dziko tili pa maliro Vice President Saulos Klaus Chilima komanso anthu ena 8 ndiye anthu 8 mo yes I think mwina sitingatchula lise paika komanso muli Patricia Chanel Dzimbiri amene ndi former wife kwa Bakiri Muruzi at one point in time anakhala first lady and then she's also among the dead. Choyamba tipepese mwina kumtundu wa Malawi komanso tipepese kwa president a dziko lino komanso tipepese kwa manja anthu amene wakuphatikizapo mwina kubanja la Chilima Maimere Chilima ndi onse kuti pepani ngati dziko ndithu tikulira limodzi. Nimaona ngati kuti mwina tiyambe choncho kudusa pamene popo Yankho ndinali ndi mpata nimayankhulaso kwa ile seti nimana kuti ntchito yathu imene timagwira imatha kuti pezesa mwayi kuti mwina tiziyankhula ndi anthu ena anthu akuluakulu. Ineyo ndayigwira ntchito iyi sopano chaka chino ndi cha 23 namba 2001 pamene namba ntchito imeneyi mu mbiri yanga yogwira ntchito imeneyi ndakumana ndi anthu ochuluka and kuti ndizinkumbukira lisi paikha ndi kuti amakhala kuti munthu amene yoyo I think ndi munthu wokuti wapanga zina zake so ndinali ndi mwayi kuti Achilima apart from kuti because zimatheka munthu mana atani mamudziwa koma amene umakhala kuti umangomuona mudzi wa munthu ndi kuti mwakhala pansi mwasiya za ntchito nkuyamba kucheza so I have been privileged kuti ntchito iyi idatipasa mpata kuti nkumakumana nawo osati pali chigulu cha anthu mwina one on one pena anthu atatu khala kumakambirana zosiyana kuphatikizapo za dziko la Malawi and anali munthu wokuti ukamamumva kulankhula mmene nzeru zake mmene amaganizira ukamachoka pamenepo umakhala kusunthika mkati kukutakasa kuti tikhoza kukankha tikhoza kusuntha zinthu tikhoza kupita apa zotheka tili ndi nzeru bwinobwino ndife anthu okwanira we don't need munthu wina ake somewhere anthu ake ndifeyo so I was privileged kuti ndakhalapo mu space ngati imeneyi ndi malemu wankumalankhula nkhani ngati zimenezi to imagine kuti ndizakhala munthu amene mwina ndizakhala ndakhala pa TV pano pankuma panga
kumayendesa mmene zimayendera muja kukafikira kuimfa yawo kufotokozerapo pazimenezo kuchitika komanso kumatopereka kwathu ankhani chimene ndikaganiza kuti ndikhoza kupanga but zitachitika mmene imakhala ntchito yathu timayena tibwere tiyankhule tiauza anthu zimene zikuchitika yankho ifeso ndi anthu sife machine anthu ena amatifunsa kodi makhosomola kodi matani yes makhala moments timakhosomola kuthimisa microphone kukhosomola kusamwa kufuna kumwa madzi kuthawa paseti pano ngati munthu ndazina kuyika break yapazira taikani break iwe makhosomola umene ku anthu mabwera mwisa madzi tikabwera pano makhala ngati kuti like some super beings koma we're not super beings. What am I saying? I'm saying kuti momwe timayamba kuyisatira nkhani ja Monday, you know, kumaziwa kuti normally nkhani ngati zimakhani outcome awiri. Yeah. Outcome ya bwino ya positive ndiyo sakhala bwino. Weka nkumazichita prepare. Kodi ina event kodi ndizichita handle bwanji. Pamene timazafika dzulo around jama past 12 kuti a president ajafuna atiuze kuti zatigwera. You could actually see kuti even the president himself kuti atiuze kuti zatigwera. He was not himself. Yes. Pachilungamo pake yankho imafika nthawi yokuti amati amfumu sati yankhula chifukwa mfumu sonda amene akulira ndamazutsa munthu wina kuti atanalankhule on behalf of afumu. Unfortunately a president achakwera sakananena kuti salankhula zonse munthu. It was a singular honor kuti auza Malawi kuti wachiwiri wanga akuluakulu ndi Malawi ena 80 ati siyanga khale iweyo wena atuzilira nthawi imene ichayi. As he was fighting back his tears, I was also fighting back mine. Yeah. You know, and I must admit, pamakhala moments enake kuti you literally cry, kupuputa misozi kubwera pano because we're in front of cameras. And aziona kuti presenter yukulira and controllable, yet you want to present. I mean, you must excuse yourself. Yeah. So here's a question to say: do I excuse myself or do I continue to do the job professionally and remove my emotions? You know, it's not easy. So I just wanted to say that kuti tikulira Malawi ambiri and sinendeka alipo anthu ambiri amene akulira koma muzaona kuti even pamalirobe amaina mulimbe mtima muzipanga zinthu zopereka ulemu kwa anthu amene atisiyaja. I can only imagine what you're going through, and also Sodzulu inaso dari ndi kumpana ndokumbukira kuno bwino pamene mtsogoleri wa dziko amene amapereka uthenga umene tonse I think dere kumbuyo ko pamene timaonera ndi uthenga ngati umenewo. But that aside, ndi memory yanji imene muona kuti ndi yamphamvu kwambiri personally as Wanda Msisa munthu kuti adapangapo ndi to interact ndi yachilima not only as the vice president of the nation but someone who gave you the singular opportunity onena kuti you can go into his personal space and have a conversation with him. Chief, this was a simple man, a simple guy, like you're sitting with somebody that is just, I'm not the vice president, you know, and one day amakhala ndi big man syndrome. Yeah, zone. And the big, you know, this is a guy that walked kuchoka kundilande. Bandilande market bacha kuyenda ndi anjinyamata kafika kunjamba. And all in the spirit of Udineso in a ghetto boy. You know, we interacted about his Ndilande life. This once lived in Ndilande. Kumatuza menana menyera haso kuchoka Ndilande muja to be where he was. You know, he is a vice president that is playing basketball with you at the youth center. Nkukhala bemba jakupumula kuti aloweso, sweating just like you. He is a guy that is playing golf with the corporate world. You know, he is a guy that is stopping Nkumaja Chiwaya chips. Not only that, at some point in time, I think there are some digital company kunkhani zokuti zinati tourism ndokumbukira pano bwina achina yangi yangairo if you remember very well. Yes. Adazenda sochokera ku Blantyre kuno kupita ku Lilongwe. Yes. And he had made a pledge on kuti ine ndipereka ndalama for 2.5 million kwacha to assist to the cause plus ndienda nanonso kuyokera pabunda 10 of fikira ndito in town. Yes, kala ndira nthawi. Yes. And going on social media yesterday anthu amene adakonza ndito ndo mene wachina yangairo amazafotokoza zonena kuti ife kuti imbira phone tidafotokoza zonena kuti ife tiyenda kuyambira cha ma 8 o'clock kumamawa ndi chembekezo kuti tikafike town muna mwaka cha ma 4 pang'ono. But he said onena kuti I barely have time.
so ine nditopanga spare pafupifupi I think 4 hours yanga but muyende mmeneni ndiyendera as in kuti adathamanga kuchokera ndithu pamenepo ukafika ndithu kumeneko just in support of the initiative. Posachedwa apa panali initiative ina yopalasa njinga. He was there. Kupalasa yache. So you see chimene ndikunena to remove the big man syndrome kuti ine ndine big singama khale mwina ndi anthu andichita associating ngati local wachilokolo. He's somebody who's coming from there and sitting down with you here on your level. Umvesesa. Do you understand? Akangati ndine mfano organizer bo you're mixing zomwe ukuziwa ndi maphunziro ako koma ndi zina zimene school singakuphunzise. Fabali zinthu zina school singakuphunzise. That's why anthu ena ake naphunzira bwino ndi mapepala zikulu koma ndithu madzeneni chifukwa choti satha kuziwa nzeru zina zimene school sitakuphunzisa. To combine nzeru zimene imakuphunzisa life ndi nzeru za ku school ndikukhala a level headed guy is there. So here is a man yango amene ali ndi masomphenya. You hear him talk. Malawi amene amamuganizira iwe ndikumaona kuti yes Malawi amene ndi otheka is achievable and achinyamata ndi ambiri chiwerengero cha dziko linoli kuti nyamulana achinyamata afe you know tipange adali ni njira yabwino yogulitsa loto. I think the conversation imene timakhala nayo nditudzulo nena kuti amaliziwa loto lawo ndikuziwa nena kuti kagulitsidwe kabwino ka lotolo kakuyenera kayende motere ndiyo nga chonena kuti lots of people should buy into that. Let me give you an example. Mbuyo musemo ndali zimaoneka ngati zanthu swachochita. You understand? Anthu osasamba anthu oti maplan athera amanga ndale. Here is the Chilima brand comes into that space ndikunena kuti no ndali nzamafana kuganiza bo. Now how do we demonstrate this? Let's bring glamour, let's bring fashion. Ndikupezeka kuti akamamanga sanja yokuti pamene pamene pachitikire nsonkhano you see the quality of the sanja. You understand? You see the quality of the people that is bringing. You know, and who samba bwino. The branded materials. The branded material that are putting there. You know, the quality of the sound. You know, this is somebody that is paying detail to standards. Nde achinyamata adiaja. Osati to, I'm not being disrespectful to a certain region. And hoti these are achinyamata kuma they are high end. You know, big positions chan we are together putting their resources together buying this dream and saying guys tikoza kupanga using our resources. So one of chipani chokoti china UTM chinapangidwa launch breaking all records. Within a year. That's the conversation that I was having lerolo ndi Mvula today ndi moyo otera dabwera ndi bamba hapre Mvula ndamana kuti you can see the way he branded himself. Komanso somene adabanga brand chipani mchaka chimodzi he amassed over 1 million votes. And in places that people didn't expect because pamakhala malo ena mana kuti iwe unkuchipinda kwa ndani he comes into the scene and then he disturbs the dynamics. Mina makhalira achisango kumadaba kuti mwati watenga mavotes ambiri kuti iko blanta all the places. What is it that is bringing to the people that are so attracting this type of people to him? Kumati you know if nchito yathu ndiyo kuti chani timaonesa mene kusonkhano kulili ni makamera and anyamata timayankulisana timavala zoyankhula makutu muja anyamata kamayankulisana achina ujena khala achina maiko uko pa ujeni apa nsonkhano pawale na nyamata makoka zithuzi za azimaya amene avala bwino msonkhano muja ati kuwalisa TV you pull pictures of people that are sitting dressed in UTM regalia. You are like these are people that believe in politics when people are long thought politics is for you know and also, you get it. That's it. You understand bwana? So muntu huyu odeka and ndikakuza kuti odeka chief here is a sitting vice president akuimbidwa mlandu and he makes a commitment kuti I'm gonna make appearance each and every day to show kuti no one is above the law and on time. That's another issue. Chief kusunga nthawi ya bwana aja mukagwirizana like men makupasa chisanzo there a couple of times that we would meet at his Moody residence. You know, he would tell you kuti atsoko tikumane kumene kuchako maybe 10 o'clock for example and this is a Sunday. Chief ndekuti mamawa walawirira
ku church because that's another part of him that I think ambiri ife timati tikangokhala ka busy pang'ono amwene ku chali cha mpingo machita kuyenderani ani makhala busy what busy antundu wanji yoti mpana munthu osapeza mpata ukapemphera if you are a believer. You understand? How committed he was to his faith. Yes. Nthawi njira yantanda ukona kuti akunyamula nawo ntanda and kulawira kumakama services zina kama mawa mbili chife kulawira kupita kumene kuchako ali ndi ma meetings zake nake akamabwera like maybe so you've agreed you meet 10 o'clock he knows kuti mina amaliza zinthu zake so few minutes to 10 amwena afulumira muja just to make sure kuti 2 minutes to 10 he's sitting down ready for your 10 o'clock meeting and you're like wow. And kunkhaniyo dekayo ineyo I had an opportunity yoyankhula nawo I think 2019 time zisankho zija right yeah ndeba pamene timaperekana sono ma results azosatira ndithu zachisankho dapatsidwa mwayi onena kuti titawaimbira phone kuti tafunse onena kuti what does he make of my results and funso lina limodzi limene I think lidali lofunikira kwambiri ndonena kuti uthenga umene mungathe kuwauza anthu okutsatirani ndi otani pamwe nthawi yanga limene ija kudatuluka zotsatira zachisankho zimene mwina mwake gulu lina la amalawi makamaka lochuluka silimagwirizana nazo ndithu kwenikweni and what you would have expected from a person like him considering investment imene adayikamo mu zinthu zake ncholinga chonena kuti anthu ansatire was tantrums. Throwing tantrums. Yes. Adayankhula maonena kuti amalawi tideke. Yes. Otitsatirawa tideke. Yes. Zinthu zangati zimenezi zimachitika. Yes. Ife tizitsatira kuno bwino zinthuzi ngati pena pake palakwika. Yes. Tibweranso pano tizanena kuti yayi kudandaula kuti zinthuzi zidalakwika. Yes. Koma ngati Yehova wakonza kuti zinthu ziyende motere. Yes. Nditi ntizisiye basi zinthu zitani ziyende. Yes. Koma siti kugona kwina kuti kumana tikambirane ndi yes. But for now peace. You understand? Kuchokera kwa mtsogoleri wachinyamata achinyamata ambiri amatitenga ngati ndife anthu osokoneza awasangasogolere chinthu ndachinyamata pamene kuti pakhale munake wamkulu kuti azachita manage but the example you're giving ndi wachinyamata amene akuonesa kudekha kuti akulu let's trust into the systems let's trust my procedures athu kuti ngati pali malamulo tisate malamulo samakonde kukhala anthu ophwanya malamulo even if chimene tikufuna tichite fight for tokhulupirira kuti ndichoona kubwerera okay sorry you are at it ndazamwe ndikumbutsa nkhani ina inu ine ndi azunga tidali kumangochi mukumbukira muno bwino tidetsa kumanaso ndi bambo wokumata yani malunga zandikumbutsa mote refer to area also today tili ndi amvula ndazakamba zoti achilimawa ndale zawo sukuti izayambira pano idayambira olive ali ku school ya Kwagwanji and listening to Kumatani Malunga is a great storyteller. Kwambiri. Telling you the story of Chidima from way back at college to where he is today because after college time amabanga be interact ndio wao Kumatani Malunga now in his capacity that vice president akuchita ma reforms including my reforms at tertiary education. So he could relate. He is one of my students from way back at the university. Now he is sitting in that position. Knowledge that we imparted to him and how he is using it to make sure that we are advancing at the country. And how vocal the person was on campus. Ofuna kusinteza into zina zimene zikuchitika soso ndito pa campus. Nimene amatengera nawo gawo. Bwana, that's a gift. Mulungu amatipasa mphaso and umata kuona. Look at even some few months ago, weeks ago, the pressure for him to talk. But the guy could not be pushed to speak before he was ready to tell us what. I'll give another example, classic example. And muzibani mundu amatukwana. Pita usongano wachipani, you have somebody amene akuoneka kuti afuna kuoneka kuti yeye ndiye wotamika kwambiri amakukondani bwana. Uyankhula zopoira pa nsonkhano pachi. Unaona da this guy zimayankhula zisakwenda yankhule mawano. Then you have Chidima standing up and condemning it. Right there. Kopo, sure. Kuyankhula uku sikwabwino. Ayi. Sikungamange Malawi. Can we please for once do issue based campaign? My issues are not individuals. Let's not talk about atu. Let's talk about kodi mavuto athu ndijani tingapange bwanji. Now bwana zinthu ngati zimene zizi tikuzinena panopa unfortunately mina nalikonzera moyet we get to speak all
these things munthu mwina atapita. Yeah, zone. You get it, eh? But it is the memories that we share for a great person, a fine son of the land, that when you look at him, what he believes in, and how he delivers his vision, his dream, nkumakulimbikisani osafoka, osaopa, khulupirirani. Mawu amene tidagwira ndithu kwambiri ola Malawi ambiri adagwira ndamene adayankhula ndithu pa umodzi pa msonkhano wawo umene ananena kuti ife tidzafera mbendera imene kumakamba mbendera ndithu ya Malawi. Yes. Palibe kuopa, Yes. palibe unjenjema, Yes. palibe onena kuti achite ngati kukutupyani. Yes. Ayi, Yes. kusintha kulipo koma kulipo Malawi muno. Yes. We are capable of that. Yes. Yanko tinapeza clip imene iyi, unfortunately picture quality yabwino ngatanga pezi yabwino mwina atiuza Mike koma the message that is in there kukuuza kuti do you understand the meaning of our flag, bendera tuti maiziwa kuti matanthauza chani. Yeah. And to protect, you know, mwambo wa flag yanko ndiyo kuti flag imene jasima ina kuti igunde pasi. Iwe ukhoza kugwa nayo, ukhoza kugwa iwe ugwe, but that flag should not touch the floor. That's the Malawi. Yeah. Tikamaimba nyimbo ya mtundu watu ija timagwira pa. A lot of people don't know why we put our hands here. Hand on heart. You sing with a meaning, with passion. This is a country. It's a prayer. So when you're singing your national okay, maona zina kuuza. Okay. Ukuyimba nyimbo imene jai flag ili petu representing the sovereignty of a country. Then kumanena kuti Amalawi tisaope. If we want zinthu zabwino kuti zichitike nziko munomo, let's remember that flag. Well, I think what is more important is the message. Nde ifeti ndi nayo clip tataka ambazo nena kuti chitunzi yake sichiri bwino koma we still think nena kuti the message is very important. Yes. And we don't mind still showing that as long as the message it will be kuti maybe the quality is poor koma tive utenga umene anayankhula achilima, and to ask ourselves kuti how do we live on with that message. Ndipo ngati titafa chifukwa cha mbendera imeneyi sitikukuopani, sitifoka. Ndife Amalawi anatilanga ndi Mulungu, mbendera yathu ndi imeneyi. Ambuye akudalitseni nonse. Kumalawi kusintha, musaope, musakayike. Kumalawi zinthu zisintha, musaope, musakayike. komanso musakayike. Very powerful, and I wish this lives on. Malawi can be a better place for all of us to enjoy. Never ever doubt that for a minute. Never ever doubt that, because together we can build this country brick by brick. Inokuberekera mwala umozi, inokuberekera mwala umozi, inokuberekera nchenga, nkumamanga zikoli pang'ono koma tonse tikumanga chifi palibe munthu angamange zikoyileka sizingatheke. Timamanga ndi njwera, kodi timati njwera? Osati njwera. Njerwa imodzi aliyense kumaperekera ndikumamanga ndikumaziwa kuti imefuna tipangira papa timange chinthu chabwino, chinthu cha quality. Malawi, we can do that. Kudali chisoni chachikulu dzulo ku Kamuzu International Airport pamene ndege imene anzathu atikomera aku Zambia imatera ndithu umene pamene nthawi imati 5:30 ndi matupi amenewa amtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Asaro Chilima komanso anthu ena okwanira 8 amene atisiya. Taona kunena kuti madamu awo achilima adali kumeneko, mtsogoleri wa dziko lino adali kumeneko, komanso madamu awo kumba kwawo ndi anthu ena ochuluka zedi amene anapita ndithu kukalandirira kumeneko. Tamvaso communication yosiyana kuchokera kuboma mogwirizana ndi zimene zimuna mwake pongofuna kuwapanga brief anthu munapena mama development ena amene achitika mogwirizana ndi communication kuchokera kuboma makamaka kumbali yokhuza maliro. You may wish to talk on that. Yes, I want to share something that I heard from a reliable source. I'll still call it unconfirmed. Yeah. Amanena kuti atapeza anthu matupi anthuwa
ndamene amakonza matupiwa kuti sono atenge alandire ulemu wawo bwinobwino. I quote atanapeza kuti the late Vice President Agwira Colonel Manja normally they wear it in their neck. So akuti idali manja. It means I'm thinking, but it means maybe inazafika nthawi inakana zaona kuti oh, maybe this is not ending well. You know, and then they'll pray. Now I'm that when you think what was the conversation going on up there, and amene amane now kuti anapeza kuti just shows you this is a believer who believed until that last moment. That's powerful. Now talking about mwina mambo amaliro, what we know this far ndio kuti wakazikisidwa committee ya nduna 10 komanso ma secretary general awiri amene ma secretary general muli Patricia Kaliati komanso Eisenhower Nkaka. President adziko lino alamula kuti tibume maliro amene wawa kwa masiku 21 kuyambira adzulo masiku 21 atha pa 1 July. Mbendera za dziko lino zikuuluka matheka kupereka ulemu kwa president. Kuna matamu mukada yankhulabe I think pomwepo Kathy Maulidi nduzazora apa akadalipa line tumfuna kuti angokhala ndashiwana sonena kuti nduzazora dipa line tikhale tikulowana chaposa cheda pompa kuti atifotokozera kuti zinthu zidali bwanji dzulo ifoti she attended rather press briefing information 10 p.m. Sure komanso ali information ina imene amafuna atifotokozera tsiku lalero koma ingomalizani mwansanga kuti tikhale naye msanga ndokuti amodzi mwa anthu amene ali mu ndege imene muchifali kuti ndachipembedzo cha Chisilamu akwayika lero mangochi enawo I think timva madongosolo awo maybe Kathy might be an update might have an update on that. But I think we are yet to hear program ya maliro bwino alonjeza kuti atiuza I think in consultation with family members. Yes. Chabwino Kathy Maulidi kuchokera kulirongwe takulandira. Azuko mukwambiri yangu. Chabwino tiyambire padzulo ponena kuti udali nawo gawo la press briefing imene nduna zofarisa nkhani adaitanitsa mwina mwake kuti panga brief from that kenako kuti fotokozera zimene zikuchitika tsiku lalero kulirongwepo. Ndithu dzulo mapasti 10 usiku nduna zofalitsa nkhani amodzi sikunkuyu adachititsa msonkhano ndithu watola nkhani kuti afotokozerepo pa zomwe zachitika chilandirire ni thupi la malemu Saulos Chilima omwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi matupi ena 8 omwe adafika ndithu mzinda wa Lilongwe chakumadzulo dzulo lomwelo. Nde akunkuyu adafotokoza kuti pakadali pano matupi amene wakusungidwa kumalo kapena mwina tinene kuti kunyumba zachisoni za mu mzinda omwe wa Lilongwe. Ndipo anafotokozaponso kunena kuti dongosolo lonse loyika matupi amene manda alifotokozere lero ponena kuti komiti yomwe yasankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti iwunikire za program ikhale ikukumana ndithu kuchoka mmawa wa lero. Anawonjezeraponso kunena kuti maliro onse ayikidwa ndithu mwa ulemu wake onse apatsidwa ulemu. Mafotokoza zimene zilifuka cha thupi la malemu Abdul Lapken omwe amagwira ntchito ku nduna za mayiko maubale amayiko amagwira ntchito amene wangati Deputy Chief of Protocol ku Ministry of Foreign Affairs. Ndiye anafotokoza akunkuyu kuti anthu ena mwina amadabwa kuti kodi maliro a Lapken pachitika zotani chifukwa iwo akuchoka mbanja la Chisilamu ndi akuti akubanja adapempha kuti thupi la m'bale wawo apatsidwe msanga kuti madongosolo akonzedwe ndithu kuti thupi limenelo likayikidwe m'manda mmawa wa lero chifukwa pa ndondomeko yawo momwe amachitira ameneka kuti ayikidwe m'manda tsiku lomwe amwalira. Ndiye adapempha kuti akayika lero malinga ndi momwe zinthu zidakhalira. Ndiye akunkuyu anafotokoza kuti ngakhale Lapken ayikidwe lero ngati mwambo wa msangamsanga wapawokha iwo waso alandira ulemu maliro awonso akuyembekezeka ndithu kukhala maliro aboma. Anafotokozaponso kunena kuti matupi anthu ena omwe afa pa ngozi imeneyi akulongosolanso malinga ndi akubanja momwe akufuna zinthu kuti ziyendere
ndipo aonetsetsa kuti maliro onse apatsidwe ulemu komanso ayikidwe ndithu ngati maliro ndithu a dziko maliro aboma. Ndiye anafotokoza kuti nkhani yokhudza matupi ena akhalenso akufotokoza akakumana ndithu komiti yomwe yasankhidwa kuti iwunikire nkhani zimenezi. Koma nkhani yonse yokhudza kuyikidwa kwa thupi la malemu Saulo Chilima adafotokoza kuti zimenezinso ndizofunika zoti mbali ya boma chifukwa maliro ndi a dziko, mbali ya boma akambirane komanso amve kuti kodi akubanja akufuna zinthu ziyende motani. Ndiye komiti imene asankha president kuti iwunikire ndithu za momwe mwambo utayendere mwasankhidwa nduna zingapo, koma amene akutsogolera komiti imeneyi ndi Ataita Simvalo. Ndipo mamembala ena a komiti imeneyi ndi nduna yona zachitetezo Hale Mkandawire, nduna yona zachilengedwe Maiko Usi, taona muliso nduna imene yona zachuma Simplex Chuchira Banda, muli nduna yona za maubale amayiko Nancy Tembo, nduna yona za umoyo Khumbize Kandodo Chiponda, muli nduna za maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda, Vera Kantukule omwe nduna yona zokopa alendo, nduna yona zofalitsa nkhani akunkuyu, muliso nduna yona za mtengatenga Jacob Hara, muli nduna yona zachitetezo cha mdziko Akeni Zikhali Ng'oma. Ndi adafotokoza kuti imene ndi ministerial committee yomwe yakhazikitsidwa kuti iyendetse mwambo umeneyu, koma kudakomeranso a president malinga ndi akunkuyu kuti ayikemonso mu komiti imeneyi mlembi wa chipani cha UTM Patricia Kaliati komanso mlembi wa chipani cha NCP Aisen wa Mkaka. Ndiye pafunso lomwe udandifunsa kuti zikuchitika. Hello Kathy. I think tulephera bwinobwino kulumikizana apa ndi Kathy. We'll try again kuti tilumikizane naye bwinobwino kuti so apitirize mwina mwake pamene walekezera apa, koma amafotokoza apo nene kuti komiti iyo ndiyo maina awo ndi anthu amene atchulidwawo ndi chiyembekezo chonena kuti anthuwa tsiku la lero akakumana ndi pamene atifotokozera kuti zinthu ziyenda motani. Koma Kathy, I think we have her back. Kathy, kuti imvano tsopano. Ndikukumva ndithu yankho. Unalekezera pamene umanena kuti umafuna kuyankha funso langa. Ndithu ndimafuna kuyankha funso lako kuti kodi tsopano pakadali pano zili motani mu mzinda wa Lilongwe komwe mwina zambiri zokukonzekera maliro amenewa kuyikidwa kwa matupi amenewa zokambirana zake zikukhala kuti zikuchitikira. Ndiye pakadali pano ndithu mkumano umenewu wa ministerial committee yomwe yasankhidwayi uli mkati ndithu ko president and cabinet kumene ku Capitol Hill mu mzinda omwe uno wa Lilongwe kumene akukambirana ndithu ndipo tamvetsedwa kuti chifukwa momwe anafotokozera dzulo kunkuyu adafotokoza kuti mkumano umene ukachitika zonse akakambirana alole ndithu kuti no atolankhani alowe nawo mu mkumano umene muchipinda chimene mukuchitikira mkumano kuti awafotokozere ndithu zomwe agwirizana kuti kupita chitsogolo program ya maliro ikuyenda motani. Ndiye tamvetsedwa ndithu titafika ku Capitol Hill kunena kuti iwo akukambirana kaye ngati ministerial committee yomwe yakhazikitsidwa ndipo akakambirana zomwe atakambiranezo zitengedwe zipite kwa banja kuti abanja nawonso ayikepo maganizo awo chifukwa ngakhale maliro apangidwa kuti akhale maliro a dziko, anthu amene afa kangozi imene aliso ndi mabanja awo kotero mabanja awo afunanso kuti momwe zinthu zawo amayendetsera zikhulupiriro zawo ndi zina ziyendenso moteromo. Ndiye afotokoza kunena kuti mkumano umenewu akuchita ndithu mamemba za komiti imeneyi koma akamaliza apite ndithu kwa kubanja kukafotokozera kuti aone kuti zomwe akambirana ministerial committee zikugwirizana ndi zomwe sakubanja akufuna. Ndiye akatsiriza zonsezo ndipomwe atayitanitseno msonkhano wa atolankhani kuti awafotokozera atolankhani komanso Amalawi chimodzi kuti ngati boma komanso akubanja agwirizana zotani ndipo maliro amenewa akuyikidwa liti andiliti. Ndi mafunso angapo amene mafuna funse Kathy. One, mudi mu mzinda wa Lilongwe ya anthu ikuoneka motani komanso swanza athu achipani tidaona kuti dzulo mudaloweranso ndithu ku office ya UTM kumene mudachizabe ndithu ndi anthu awiri atatu komanso mwina mwake nkhani yofunikira kwambiri kuti chilipo china chimenenso mwina pena chachitika chimene mungafune kufotokoza pakadali pano mwina mwake musadapite.
kungofotokozapo zamudi anthu akanali ndithu achisoni anthu ambiri samakhulupirira ndinayankhulanso izi dzulo kuti momwe zinakhalira kuchoka lolemba komanso theka la tsiku lachiwiri anthu ambiri amakhala kumati mwina apezeka kuti ali pena pake ali ndi mwina angovulala kuti mwina china chake chachitika mwina anafikira kwina kwake koma adulukira ndithu anthu ambiri samayembekezera kuti pofika dzulo masana kutha kumabwera uthenga umene udza kuti anthu onse omwe anali mndege imeneyo atisiya nde anthu kuyenda mtaunimu ndithu anthu ambiri ndachisoni ukafikanso pamalo mwina kuti uyime pena pake ugule zinthu nkhani yomwe anthu akukamba ndiyo khayokhayo ndithu sakukhulupirira kuti achilima apitadi anthu sakukhulupirira kuti anthu ena onse amene anali mmene mu anthu 8 mayi shaniu dzimbiri amwalira nawo pangozi imene nde anthu akanali achisoni ndithu ndipo mmalo monse momwe tayenda mtsiku lalero anthu ambiri nkhani yomwe akukambirana ndi imeneyi ndithu kwambiri koposaposa anthu sakukhulupirira kuti achilima omwe masiku awiri atatu apitawo omwe anafika mdziko muno kuchoka mdziko la South Korea komwe anapita ndi mayi ako nyumba kwawo kachitanso mkumano kumene kwa South Korea Africa Summit kuti lero basi achilima amenewo atisiya komanso anthu ena omwe adali nawo ndege imeneyo chifukwa choti anthu amenewanso ali ndi abale awo ndithu taona ndithu kuti ngakhale anthu ena timamva nkhani yokhudza achaniwo dzimbiri kuti iwo anali pa ulendo operekeza achilima ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM ali ndikhale nawo limodzi aperekeze koma kukapezeka zoti ulendo umene kuzuzu sadakafike akubwerera mu Lilongwe onse ndithu atamwalira ndi nkhani yoti anthu ambiri akhudzidwa mwina mwachidule kungofotokoza momwe ilili mudi mu Lilongwe anthu ambiri ndokhumudwa ndithu ndokhudzidwa anthu ambiri akukamba za nkhani imeneyi akufotokoza ndithu kuti sakukhulupirira kuti zimene zidzachitikadi kumapeto wake Kathe talandira communication ine iliyonse yochokera ku nyumba ya boma imeneyi makonzero onena kuti maliro amenewa akhudzidwe mbali imeneyo ngati amene mumafotokozera dzulo ndithu chifukwa dzulo inali nkhani yongomva anthu akukamba mwapo ndi apo koma zatsimikizika ndithu kuti siwa ikhalira ku nyumba ya boma imeneyi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kumene kuti ku area 12 nde dzulo tinafikako ku nyumba imeneyi nkhani inali yoti ku nyumbayi achilima samakhalakhalako ayi ndi kunali ngati ku nyumba kuti kwakhalitsa kosakhala anthu ndiye amakonza ndithu zina kuti anthu tsopano ambe kufikira ku nyumba imeneyi ndiye kuchokera dzulo kufika lero ndithu chakum'mawako anthu amachita ngati akukumana ku nyumba ya malemu chilima imene yaku 43 komano tsopano lero atsimikizanso zimenezo nduna zofalitsa nkhani a Moses Kukulu kuti zonse nosiwa anthu azikafikira kumeneku ku nyumba imene ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ya boma yaku area 12 chabwino ndathokoza kwambiri Kathe Mauliki I think zina zikamachitikanso makamaka komiti imene yakhazikitsidwayo ikatuluka kumeneko nkukupasani communication ndiye saso mutifotokozera bwinobwino zikomo kwambiri yangu chabwino mtolankhani wathu Kathe Mauliki kuchokera mzinda wa Lilongwe kutifotokozera unena kuti nkhani yogwirizana ndi malirowa ikuyenda motani nthawiso apa ipone kuti tichitira njiro bambo msisi ankutheka mana pena muleni mawu otsiriza Kathe wayankhula mawu amene amalawi ambiri akumalankhula kuti zikumakhala ngati kumaloto kuti mwina mwake munthu ugona ndi nthawi ina yake udzidzimuka nkumati ndi malota ndi amalawi ambiri akumati akaona yankho imfa imabwera mosiyanasiyana koma anthu ambiri amanena kuti imfa ya ngozi imakhala yowawa kwambiri chifukwa chokuti 1 minute munthu mukucheza naye bwinobwino kenaka wapita munthu akamadwala pang'ono ndi pang'ono anthu makhala mukutani mukukhala ngati kuti mukukonzekera mukulimba mtima koma munthu akakhala kuti wangochoka mwazizi chonje zimakhala zinthu zopweteka komano chimene ndimati ndinene mwina kumtundu wa Malawi kaya kutionera kuti mvera maujeni ndiyo kuti iyi ndi nthawi yofunika kuti tilire achilima ndi anthu ena 80 mwabata nthawi zonse yankho ine yakana sure you maliro ena aliwonse makhazo lankhula anthu amalankhula ena amalira zodabwisa komano
sizimathandiza china chilichonse, because at the end of the day makhala kuti munthu wapita. You understand it? So teni tapase ulemu oyenerera, teni tilire mosamala kuti tikulira munthuyo kuti sikuti anali mwina munthu wambali imodzi koma adali munthu amene adakonda yesa Malawi. That's why you see kuti even boma likuchita involve family, because my decisions akwena pange limodzi, and also the family kwapempha kuti yes ndi m'bale wanu koma naiso ndi m'bale wathu ifenso ngati Malawi. So pamakhala zinthu zina mwina zimene adziko amanena kuti bwanji tipange choncho chifukwa choti tikufuna kuti Amalawi ambiri nausa amulire. So ndi nthawi yoti tisungebe bata let's avoid kuyankhula zinthu zabodza zoti benazo umboni zimene zikhoza kungosokoneza zinthu zina, chifukwa anthu anayimbaso even nyimbo kuti chisoni nkumatenda kumaliro kumakhala nkhani. Ndi anthu amati akamautha moto uja ndakutani pamakhala wina wake amene kamwa yache waitsegula ncholinga choti asokoneze. Let's avoid zinthu zokuti tungofuna kusokoneza. Tialire achilima ngati mwini wake mene anakhalira moyo wake. Neti manene azija zonse zija zoti munthu odekha onena kuti tiyeni tisunge bata titani. This is how we must remember him and not be the one that destroys his legacy just because you're shooting your mouth. Let's not start shooting kamabasi, please. So I continue to appeal to aliyesa amene akunena akuzitemba kuti amakonda achilima ndi amakonda even anthu awawa kuti tente apase ulemu wawo powaperekeza ndi ulemu wawo ndi mmene anakhalira moyo wawo. That's what I wanted to say. Chabwino ndithokoza kwambiri Bambo Msisya kamba kupezeka ndithu program imene komanso kupereka mawu anu pa zomwe timakambira nazi. Ziko mwambiri yangu. Kwa ino Malawi tikhale kupitiriza makamaka kupatsirani ma-developments osiyana amene azichitika mogwirizana ndi malirowa pompano pakanema wa Times pa Times 360 Malawi komanso pa wireless ya Times. Pamene tikukwangula programu iyi tikwangulanso ndi ka video clip kamene tidasewera kaja ka mtsogoleri wachiwiri makamaka kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima amene atisiya mzimu wawo usemumtendere komanso mizimu ya anthu ena okonera 8 amene atisiya nawo nayonso iusemumtendere. Dzina langa ndi Yankho Semda. Ndipo ngati tidafa chifukwa cha mbendera imeneyi sitikukuopani, sitifoka. Ndife Amalawi anatilanga ndi Mulungu, mbendera yathu ndi imeneyi. Ambuye akudalitseni nonse. Kumalawi kusintha, musaope, musakayike. It's about time.